Azul fell-awen, azul fell-awen. Aql-aɣ d Farid Ibeḥriyen, amedyaz, d amaru. Nemmeslay yid-s ɣef tmedyazt, ɣef wayen akk ixeddem, ɣef wayen akk yettxemmim ad t-yexdem s ɣer zdat. Azul fell-ak a Farid. Azul a Mass Takfarinas, tanemmirt-inek. Ad nadi ɣer-k i win yellan akken sufeɣ-d tadwilt-agi-nneɣ, i Mass Bazi, azul fell-ak, tanemmirt-nwen. S lferḥ meqqren ass-agi i d-rziɣ ar ɣur-wen d inebgi ar tesdawit n Mulud At Mɛemmer. U i tazwara ilaq ad rreɣ tajmilt akked ccekr aṭas aṭas ɣef wayen akk txeddmem dagi, ɣef wayen akk tettɛettibem di lmendad n tmaziɣt. Tessufɣeḍ-d yiwen wammud n tmedyazt akka tura. Ɣef fell-as amek i s-tsemmaḍ? Tanemmirt-inek, ssufɣeɣ-d yiwen wammud n tmedyazt akkenni, ulamma xas akkenni amek ara d-iniɣ meẓẓiy. Semmaɣ-as Izen, Izen, am akken teḥṣam s trumit le message, ad d-iniɣ tabrat am akken i tt-ssnen akk wiyaḍ. Yella daxel yiwen yizen mussan d win tineslemt amek i d-tusa si zik, uriɣ-t akk d asefru. Llan daɣen yisefra nniḍen daxel, yal yiwen d izen, yal yiwen d tabrat i kra n win, yeɛni, ncallah, ara iwalin acu i d-nura. Yella wanda fkiɣ lewṣayat, yella wanda i d-nniɣ ayen ssneɣ ɣef wayen iɛeddan. Akka, tura ma tebɣam daɣen ad d-iniɣ ɣef wacu ḥemmleɣ ad ssefruɣ diɣ. Wagi d ammud i d-tessufɣeḍ, mačči aṭas ayagi, deg useggas-agi ideg nella, 2023, neɣ? Ammud-agi yeffeɣ-d i août-agi iɛeddan, dagi-nneɣ deg uxxam n teẓrigt Amal, dagi-nneɣ di Tizi Uzzu, i temdint tamaynut, ɣef uqerru-s d imḍebber Lḥaǧ Si Yusef, tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yexdem acu mi yezmer. Yeffeɣ-d i août-agi iɛeddan d amaynut. Nettmenni, ncallah, akka di ɣer zdat mazal lxir. Ɣas akka ur ttwaliɣ tessufɣeḍ, meɛna ad iniɣ ahat tamedyazt-agi mačči d ayen txeddmeḍ kan akka meqqret, si zik. Tanemmirt-inek, si zik lliɣ ḥemmleɣ ad aruɣ. D tikci Rebbi, mi akken qqaren un don. Asmi lliɣ qqareɣ d anelmad, ttaruɣ, meɛna ussan iɛeddan wussan, ur s-fkiɣ ara azal, ur walaɣ ara azal-is d acu-t. Asmi d-ukiɣ, ur ufiɣ ara iman n ttawilat i wakken ad d-sbeyneɣ acu xeddmeɣ, i wakken ad ɛawneɣ di leqdic n tmaziɣt. Ufiɣ tawwurt telli-yi di ṛṛadyu tis snat, tanemmirt i Gerruj Rabeḥ, ɣur-s i cfiɣ ttɛeddayeɣ-d. Asmi daɣen tikli nufa tiwwura i tilivizyu taɣelnawt tis rebɛa, akka ggineɣ i tedwilt mi qqaren mreḥba, ur nebxil ara acu mi nezmer ad s-nini tanemmirt-nwen. I syenni, s ttawil-iw nekkini ur ssidibeɣ ara, la ur zmireɣ ara ad d-ssufɣeɣ. Ruḥeɣ ɣer useqqamu unnig n timmuzɣa, niqal deg 2017, umbeɛd ɛeddan acḥal iseggasen, asmi wiseɣ ulac, uɣaleɣ, nnan-d ssmaḥ kan i yelhan. Ruḥeɣ ssufɣeɣ-t-id nekkini dagi, ma k-nniɣ, i Tizi Uzzu, deg uxxam n teẓrigt n Amal. Acu meḥsub ad d-iniɣ, xaṭer ma d-iniɣ izen, izen mačči win i yellan, ma tenniḍ-t-id, aṭas n yiznan i izemren ad ilin di tmedyazt. Meḥsub, acu n yisental i tesmenyafeḍ akka, ad taruḍ fell-asen, xaṭer ass-agi tamedyazt, ad iẓer umdan belli nuẓ ɣer zdat, mačči mazal-aɣ ara kan deg isental-nni ɣef ssefran wid yellan deg iseggasen n 70, iseggasen n 60 neɣ 50. Neɣ d tallit nniḍen akk i tbeddel tallit. Ɣef isental daɣen umdan ad ixemmem belli akken tbeddel tallit ay ibeddel ula d netta. D tidet, akken tbeddel tallit, mi ara nmaqel ass-agi, yella wacu i bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ɣer ɣur-s. Ttmenniɣ ad ssiwḍeɣ ɣer wanda ara aruɣ tamedyazt s wawal-nni n teqbaylit n zik i yellan di tnaṣlit, anda akken, yeɛni, ar Imaziɣen imezwura, ttnadiɣ ad d-ssekfaleɣ, u ttnadiɣ diɣen dik awufan ad ssiwḍeɣ ɣer kra n tmussni deg wayen yeɛnan amezruy-nneɣ. Xemmeɣ i wannect-agi uqbel ass-a, asmi xedmeɣ asefru mi qqareɣ Asikel deg wakud, xedmeɣ-t, xas ur ṭṭiseɣ ara ad d-iniɣ ttarguɣ, ufiɣ amɣar azemni meqqer, ddiɣ akid-s, nettwali di later, sseqsayeɣ-t, iǧawab-iyi-d, ufiɣ uqerru-s amezruy, ass-agi ur t-nufi ara anda ara t-nelmed nekkni. Mennaɣ lukan i yelli yiwen meqbel-is, netta daɣen i d-yeḥku ɣef wid i t-yezwaren, tagi d yiwet. Ihi, ttmenniɣ awufan Awalen akkenni i iɣumm wagu n zzman acḥal n leqrun i iɛeddan, neḥsa tamaziɣt ur telli ara di tesdawit zik, ur telli ara deg uɣerbazen, ur telli ara. Ttmenniɣ ass-agi ad ssiwḍeɣ ad d-agmeɣ di tliwa n at zik. Tamaziɣt, yeɛni lemɛani n tmaziɣt zeddigen n laṣel, ad ten-id-awiɣ, ad ten-fkeɣ i widak ara ten-yesswen ass-agi, ad xedmeɣ tazmert-iw. Ad d-iniɣ annect-agi ttmenniɣ, ttmenniɣ ad ssiwḍeɣ. D ayen igerrzen, tura akka kan tessufɣeḍ adlis-inek, ur ẓriɣ ara ma yella twalaḍ akka amek i t-id-qublen yimdanen, neɣ ma truḥeḍ ɣer tmesriyin, neɣ truḥeḍ ara, temlaleḍ akk d imeɣriyen, d iqqaren, neɣ temlaleḍ ara. Axaṭer amdan ad yessufeɣ adlis-ines, mačči ad t-id-yessufeɣ kan, dɣa ad iruḥ ɣer ccɣel-is. Ahat ilaq ad t-iḍfer, neɣ ad iwali imeɣriyen, wid yeɣran, neɣ ad iẓer acu i t-id-yuɣalen. Ass-agi neɣ akka akk i tazwara, mazal ur nessin ara mliḥ, la iteddu s leɛqel. Llan widak uɣur i yewweḍ, llan wid i d-yennan tanemmirt-inek, kif iɛǧeb-asen. Yella win yemken yemxalafen akkid-i di ṛṛay-is, d lḥeqq-is daɣen. Nekk nniɣ-d ayen umneɣ, ayen iqenɛen. Tura, akkagi, ma yeɛǧeb-iten akk akken axir i bɣiɣ, ma yella win i iwala kra, aql-i wejdeɣ ad sleɣ i useɣti, leḥbab daɣen, tigi la dak iqqaren nekkini ssneɣ yal cci, ad tissineḍ kra, ad terreḍ di kra, ala win ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara. Yella wacu yessferḥen, asmi d-wwiɣ dɣa izen-agi i Radyu Tis Snat, llan wid i yessawlen Radyu Tis Snat, ssutren uṭṭun akka i d-ssiwlen nekkini ɣer tilifun-inu, nnan-as nebɣa ad t-id-neɛreḍ, annect-agi neɣ, zemreɣ ad k-id-iniɣ, yefka-yi-d kra n wafud i wakken ad rnuɣ, ad nadiɣ, ad sɛuɣ tazmert ar zdat, ad kemmleɣ ad aruɣ, ad kemmleɣ. Ayen yellan daxel n uqermud-inek, d ayen turiḍ melmi kan, neɣ d ayen turiḍ deg umecwar ɣezzifen akka, mbeɛd tessawḍeḍ tagnit anda ad s-tjemɛeḍ akk ayen sɛiɣ ad t-ssufɣeɣ mbeɛd sya zdat? Yella win uriɣ aṭas ay gunfeɣ-as, yeqqim izen, umi semmaɣ, umi fkiɣ azwel izen, deg 2008 lliɣ kfiɣ-t. Yella wayen mimi kan, yella wayen uriɣ ur d-yeffiɣ ara mazal, yella wayen ttaruɣ akka tura. Ass-agi, iruḥ leɛqel-iw ula ar tmeṭṭut-nni i iɛetben, yeṭṭef-itt lḥif zik, ad tawi mmi-s ɣef uɛrur-is ad tessusuy, ad terfed, i wakken ad t-id-tessekker. Umbeɛd iruḥ leɛqel-iw ar win akkenni, acu ara k-id-iniɣ, ad d-iniɣ yettwakellex, imuqer, yemma-s-nni ur tt-id-yemmaqal ara. Ussan-agi kan uriɣ asefru dɣa ɣef lmeɛna-agi neɣ mazal d amaynut. Tura, incallah, ad ssiwḍeɣ, nniɣ-ak-id, ad d-ɛiwneɣ wid iqeddcen i tmaziɣt-nneɣ, ad ssiwḍeɣ amek ula d nekkini ad d-awiɣ kra. Ttuɣ steqsaɣ ɣef temsalt, ma dɣa di tazwara ad nesteqsi ɣef yisem-ik, axaṭer isem Farid Ibeḥriyen, ttxemmim belli kečč n tmurt Ibeḥriyen, tettiliḍ di Lezzayer, meɛna ciṭuḥ ɣef tmeddurt-ik, ilaq ad ẓren yimdanen, axaṭer yal tikkelt n Leqbayel yettili di tmurt n Leqbayel. Aṭas i d-ilulen di tmurt n Leqbayel, ɛacen di Lezzayer, neɣ llan wid maḍi di Lezzayer i lulen, meɛna ur ẓrin acku wwḍen di tmurt n Leqbayel. Kkreɣ di tmurt n Leqbayel, i taddart umi qqaren Tala Ḥdid, tamnaḍt umi ttsemmin Yizra Xfawan, i deg llan Ilaṛj Uṣeffun. Ibeḥriyen daɣ, ɛla ḥsab ɣef lmedda n Uṣeffun i t-xedmeɣ. Farid, xedmeɣ zik-nni, akka nekk d gma-tneɣ Yazid, lemdeɣ fell-as amek ad ttmeslayeɣ ama di ṛṛadyu, ama di tilivizyu, yerna d timi langage radiophonique, u lxedma teṭṭef-iyi ur kemmleɣ ara, meɛna isem-agi Farid i d-yekka. Yenna-k, ur ttaket ara ismawen-nwen, fket-d isem nniḍen ɣef ussan-nni, fiḥel ma nenna-d ayɣer. Nniɣ-as i Yazid am kečč, yenna-k ala. Nniɣ-as ixdem Farid, yettmecbi-yak, dɣa yenna-k Farid. Unfeɣ-as akken yeqqim-d, nekkini kkreɣ di tmurt n Leqbayel, mi k-id-kkren akk ɣef ḥal-iw nekkini, Meddur Muḥemmed i d-yekkren, neɣ di taddart Tala Ḥdid. I syin lemdeɣ deg Uṣeffun, kemmleɣ deg Iɣezzugan. Kemmleɣ di Lezzayer leqraya-w, i syin yekteb Rebbi, llint-iyi tewwura ufiɣ-d anda i zedɣeɣ dagi Lezzayer, Ddar Lbiḍa. Imi ur d-ufiɣ ara dinna anda akka taddart, ur d-ufiɣ ara kra yeɛni i yi-d-ǧǧan akka lejdud ad iliɣ ad ttkeɣ fell-asen, kkreɣ ttnadiɣ am wakken aṭas i kkren nudan, akka i tella, d tagina. d yiwen akkagi, am nekkini, am ifellaḥen, am nekkini, am widak iḥemmlen ad issinen, seqsayeɣ, ur ssineɣ ara, ttnadiɣ. Aṭas n yisefra i uriɣ, wwiɣ-ten-id ɣef imusnawen, wwiɣ-d ɣef Gilbert, wwiɣ-d ɣef Ccix Muḥemmed Ɣazali, ad t-yerḥem Ṛebbi, wwiɣ-d ɣef aṭas, kif ḥab ad lemdeɣ kra. Mi t-ufiɣ akkenni, yusa-yi-d afud, yeqneɛ-iyi, ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ lemɛani-ines s teqbaylit-iw, ad ten-muddeɣ i wiyaḍ, akken s usefru i yusan akka. Tanemmirt-ik, ad nesɛu Faṭma. Tanemmirt ula d keččini.